Hello everyone, pini puthon nani tum phan lamar jan kwan pithu la ikhen lo. LJT sini production hin pen ka bunda pon lamar jan. Voham Kachetong labang so lamar jan ilitum thai ik ponong ji Karbi anglong bang pen nonam bache thang plong plong che parjan bang phula pen che parjan bang phi ilitum thai ik ponong ji. Tangte a video le pangcheng pon iglona. Voham Kachetong ili ne pena. Voham Kachetong labang so lamar jan along lunjir kilun pon abang mate singer alang limen laki Lucas Phangchu. Lapen lyrics ke tok lapen attune ki pidun alang limen laki amarong hang. Lapen albang so lamar jan alun jiralong music ki pidun laki waran rong pi alang lipen si pipon lo. Lapen albang so lamar jan long story concept lapen choreographer laki alang li bismo hansi pen si klempon lo. Voham Kachetong labang so lamar jan along actor actress mate che parjan pon bang phu bang phi alang li tu amen la ekhen lo. Karbi anglong mong pen nonam bache thang klong che parjan bang phu gotom terang lapen che parjan bang phi leli rom parpi alang li tum pen si che parjan pon lo. Lapen albang so lamar jan along makeup artist laki hanri rong pipi alang li pen si klempon lo. Labang so lamar jan along producer laki Lucas Phangchu alang li pen si produce pon lo. Lapen labang so lamar jan aphan director DOP lapen editor laki montu crew pen si klempon lo. Totang te pini video ke lan ington ikaw nang mo next video na chetang ibna nang nitum yong silang misen berete light pino lapen nang nitum anyong silang misen lapen ning topic berete na tum comment nang tan pachig na kardom.